Кӳршӗ регионти артистсем Чӑваш Енре хӑнара. Чӳк уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче Шупашкарта регионсем хушшинчи ҫамрӑксен наци театрӗсен «Атӑл юмахӗ» фестивалӗ улттӑмӗш хут хӑйӗн чаршавне уҫать. Ковид чирӗ сарӑлнине пула хӑш-пӗр коллектив унта инҫет мелӗпе хутшӑнать. Пушкӑрт, Тутар, Мордва, Мари Чӑваш Республикисен актерӗсем ятарласа фестиваль тӗлне лартнӑ постановкисемпе сцена ҫине тухаҫҫӗ. Ыран тӳресемпе куракансем Хусанти Кариев ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн «Мой счастливый день» спектакльне хак пама пултарӗҫ. Виҫӗ ҫултан аслӑраххисем валли хатӗрленӗ юмах асра чи ӑшӑ туйӑмсемпе ҫырӑнса юлнӑ кун ҫинчен. Сӑмах, паллах, ачалӑхри телейлӗ вӑхӑт пирки пырать. Тутарсен спектакльне фестивале хутшӑнакансем онлайн курма пултарӗҫ. Ҫак кунах инҫет мелӗпе пушкӑртсем «Страна Айгуль» ӗҫӗпе паллаштарӗҫ. Мордва, Мари театрӗсем те ытти ҫулти пекех Атӑл юмахӗнчен юлас темен. Мордвасем «Эрзя летящий к свету» спектакльпе Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗн сцени ҫине чӳк уйӑхӗн вунҫиччӗмӗшӗнче тухаҫҫӗ. Марисем «Звездный блин» музыка юмахне фестиваль хупӑннӑ кун, чӳк уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче кӑтартӗҫ. Чӑваш артисчӗсем фестиваль тӗлне ятарласа ҫӗнӗ ӗҫ хатӗрленӗ. Александр Пӑртта пьесипе Дмитрий Петров режиссер лартнӑ «Ҫил ҫинчи ҫамрӑклӑх» премьера чӳк уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче пулӗ. Иккӗн-виҫҫӗн е ушкӑнпа пухӑнса пӗр ҫынна хӑйсен шухӑшне йышӑнма хистесе сӑмахпа е вӑйпа тапӑнни паянхи кунӑн ҫивӗч ыйтӑвӗ. Унӑн хуравне кураканпа пӗрле шырани хальхи вӑхӑтра тем пек кирлӗ, тет Дмитрий Петров. Мӗнре ҫак япала, мӗншӗн ҫак япала сиксе тухать иккен-ха вӑл? Ҫавна шырарӑмӑр эпир вара. Ҫавна шыраса тӗпчесе вара эпир тупрӑмӑр. Мӗнре сӑлтавӗ. Анчах та ҫав сӑлтавӗ, сӑлтавне эпир эпир хурав памастпӑр. Вот ҫавӑн пек пулать те, ҫавӑн пек тусан ҫавӑн пек лайӑх пулса каять. Вара пӗр-пӗрне пурте юратаҫҫӗ, пурте хитре те, илемлӗ те, кӑмӑллӑ пурӑнаҫҫӗ тесе каламалли ҫавӑн пек хурав пулмасть. Ҫак ачасем пирки кӑна тесе калама пулмасть. Ку питӗ анлӑ тема вӑл. Ҫавӑнпа та кунта пурин валли те ман шухӑшпа курмалӑх та, шухӑшламалӑх та самантсем пулаҫҫӗ пек туйӑнать. Кӑҫал та эпир ҫак мастер-классене ирттерес терӗмӗр. Мӗншӗн тесессӗн ку юхӑм питӗ кирлӗ япала театрта. Вӗсенчен эпир питӗ нумай вӗренсе юлатпӑр. Ытларах ӗнтӗ вӑл ҫак мастер-классем пирӗн артистсене кирлӗ. Шрайман Виктор Львович вӑл режиссерсемпе уйрӑммӑн ӗҫлесе ӗҫлет кӑҫал. Тата ҫутӑпа ӗҫлекен ҫын та килет. Вӑл Ӗпхӳ хулинчен. Тата ҫак ҫыравҫӑсене хавхалантаракан тата вӗрентекен ҫын вӑл Дина Гатоевна Пушкӑртран. Вӑл та ҫак пьесӑна ҫыракан драматургсемпе кӑҫал курса калаҫать. «Атӑл юмахӗ» фестиваль тӗрлӗ театр артисчӗсемпе режиссерсене, драматургсене пӗрле тӗл пулма, пӗр-пӗрин опычӗпе паллашма май парать. Сумлӑ тӳресем кашни коллектив ӗҫне хак парса ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртӗҫ. Иосиф Трер ячӗпе йӗркелекен юмах уявӗ кашнинчех тухӑҫлӑ, усӑллӑ, кӑсӑклӑ иртнине ҫирӗплетсех калаҫҫӗ унта хутшӑнакансем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Николай Семенов.